Dzień dobry. Nazywam się Aleksander Karecki, jestem założycielem Akademii Medycyny Regeneracyjnej. Cały czas rozpracowuję metody uzdrowienia, które na dzień dzisiejszy mogą być najlepszymi, a mogą być i nie. Zależy od kogo, dlaczego, komu. Dzisiaj znowu będziemy rozmawiali na temat zdrowia i bardzo poważny temat. Może даже najważniejszy u człowieka w życiu. Powiem dlaczego. Jest dużo instynktów w organizmie człowieka, nie będziemy ich wymieniać wszystkie, ale jest najważniejszy, który ma wpływ na nasze życie, na nasze długie życie i даже na jakość. To instynkt autodestrukcji, który jest największym wrogiem człowieka i jak z nim walczyć. Taki temat dzisiaj i ja myślę, że warto posłuchać to, co ja będę mówił. Dużo ludzi umierają sami po sobie, w dobrym stanie. Niektórzy umierają w stanie bardzo złym. I na to możliwe jest wpływ naszych myśli, naszych działań, naszych программ, które jest w człowieku. Mówić, że człowieku zakładaється wszystko, co on powinien zrobić w naszym życiu i jego data śmierci. Z jednej strony tak, z drugiej strony człowiek ma wpływ na swoją jakość życia i na ilość życia. I on może to zmienić, ale nikt nie może zmienić jego za niego. Jest bardzo dobry lekarze, jest bardzo dobry uzdrowiciel, ale nie mają wpływ na datę śmierci. Możecie wyobrazić. O tym mówią wszystkie jasnowidcy, najważniejsze, które byli w życiu. Oni mogą przewidzieć śmierć. Jak ona może odbyć się? Mogą uprzedzić człowieka, znajomego. Ale nic oni nie mogą zmienić. I tu jest do zrozumienia, co to jest. To jest mechanizm, instynkt samozniszczenia człowieka, który zakładaється w samym człowieku. I kto jego zakładaje? W większości sam ten samий człowiek. Jego myśli, jego działania działają na niego. Ja powiem, jak to działa w różnych przykładach. Jest sytuacja, na przykład ja jechał z Moskwy do Mińska na pociągu i ze mną jechała kobieta, która mówiła, dlaczego ona jedzie tam do Mińska. Mówiła, że jedzie do cmentarzu, bo jej znajomy, oj, nie znajomy, jej ojciec zmarł na Białorusi i jedzie na cmentarz do niego. Minął rok i ona jedzie odwiedzić. I dlaczego on zmarł? Bo sam siebie zaprogramował na śmierć. Sam. I on wyszedł na emeryturę. Ale emerytura w Moskwie, co robić? Nie wyjść, nie na spacer, wszędzie mgła, samochody trują z powietrza, siedzieć w mieszkaniu, patrzeć na 4 ściany i sufit, no dzień możesz posiedzieć, 2, 5, 10, no latami to nie będziesz to patrzył. I
ён марzył od wiele lat, jeszcze przed emeryturą, że on pojedzie na Białoruś. Dlaczego? Есть такое слово «жить», а он целый час марzył поехать на Беларусь, по emeryturze, умирать. Умирать, а не жить. Вы можете wyobrazić? I on pół roku tam pobył, żył bardzo dobrze, nie chorował nic i zmarł. Lekarze nie znaleźli ni jednej przyczyny jego śmierci. I on usnął i nie obudził się i już zmarł. Можете wyobrazić, że człowiek sam siebie programuje. Nikt inny. Jego słowa – zakon. W niektórych religiach jest pojęcie tego, że człowieka marzenia, myśli materialne tak samo, jak jego działania. Bo myśli przekazują. Myślom nie ma przestrzeni. Myśl materialna. I dlatego człowiek, który mówi coś o sobie, o innych, może spokojnie zaprogramować i siebie, даже i innych. Na dobre rzeczy i na śmierć. I jak wy myślicie, co trzeba zrobić, żeby odprogramować? Ja cały czas myślę nad tym tematem, bo od samego początku swojej działalności ja nie mogę odpowiedzieć na jedno pytanie. Jeżeli ja chciałby uzdrowić człowieka, a on sam zrobił sytuację, kiedy on nie może żyć zgodnie z tymi problemami, które zrobił sam sobie, jego rodzina, i on za to odpowiada. I siły wyższe, wielokrotnie ważniejsze za samego człowieka, za mnie, wybudowali tę problemę. Mocną problemę. Faktycznie, ja zajmuję się chorobami nieuleczalnymi, to faktycznie człowieku dali karę śmierci z zadraczeniem. I tę karę śmierci trzeba zamienić na coś innego. Czy mam ja prawo tym zajmować? Ja liczę, że nie. Ja przyszedł do decyzji, że ja nie mogę zajmować tym, co uruchomili, odbudowali siły wyższe. Nie mam na to prawa. I jednocześnie ja to robię. I jest wyniki, niesamowite wyniki. A dlaczego? Bo w ciągu swojego życia ja pracował wiele lat nad jednym tylko opracowaniem. Ja pracował nad tym, jak zmienić instynkt, program samozniszczenia człowieka. I to jest realne, to zmienić z pomocą autosugestii, którą ja rozpracował. Ona działa. Ona naprawdę działa bardzo skutecznie. Ale jest ale. Możecie przedstawić, wy zawarli umowę z bankiem. Bank dał wam pieniądze, a wy nie rozliczyliście. No, przyszedł pracownik banka i odebrał wasze mieszkanie. W tej autosugestii nie może być inaczej. Tam jest coś za coś. Jeżeli wy prosicie pomoc, jeżeli wy chcecie, żeby wam zmienili karę śmierci na inne warunki, to tam
ви просите і мовите о тим, що ви щось зробите для інших в доброму керунку. Так повинно бути, іначе ніхто не робить. Але чоловік робить відвертне. І він достав дуже добре здоров'я і став робити ще гірше. І я не вірю в то, що то здоров'я буде довго. Я не вижу з того поводу, що не вижу, з того, що не вижу. Я mam przykłady. Jeżeli wy chcecie być zdrowym i to powinno być trwać na długo, no to trzeba wykonywać swoje obiecania, swoje umowy, które wy zawarli z siłami wyższymi, nie z bankiem. Bank to pigułka, to u was bank zabierze nieruchomość, a siły wyższe mogą zabrać wszystko, łącznie z waszym życiem. Jeżeli wy robicie coś nie tak, to włączaється mechanizm самознищения. Jest jeszcze warunki, które też zależą od tego, co człowiek robi, gdzie żyje, jak do niego to wszystko działa. Ja na przykład, żeby żyć w dobrych warunkach, nie patrzeć na to, że tam trują z góry, wyjechał do Уралу, do Syberii i patrzę na to wszystko, co dzieje się w tych krajach. Bardzo źle mnie patrzeć na to. Ja wam powiem, co dzieje się na przykład tu, co ja widzę. Ja znajduję тут 3 lata. I za ten czas ja cały czas patrzę na tą naturę, na tą przyrodę, która tu jest, niesamowita. Ale zauważył jedną rzecz, że ptaki, które przylatują do nas w lacie, wiosny przylatują z tych krajów ciepłych, gdzie one wylatują na zimę, bo tu duże mrozy. Z każdym rokiem tych ptachów, ilość tych ptachów zmniejsza na 50%. Oni wylatują, tu plodятся i wylatują z powrotem na zimę, tam gdzie jest ciepło. I później przylatują do nas, a nie dolatują połowa. Вы даже не можете wyobrazić. Chciałby płakać, patrzywszy na to wszystko. Ty, kto to robić, jak wy myślicie, co u nich, jaka przyszłość? Pszczół stało mniej w razy. Zwierzątom, ptach, to strasznie patrzeć. I co ciekawe, w zimie do nas przylatują też ptaki, które dalej mieszkają tam na przykład w Rosji i ich ilość nie zmniejsza. I one przylatują do nas w zimie i wylatują później z powrotem. Ich ilość jak była, taka jest. A tych, kto wylatuje w ciepłe kraje, w zimie nie wracają. Połowa. Myślę jeszcze o jakich 5 lat i nie będzie ani jedna ptacha тут. Z tego powodu można powiedzieć, w 5 województwach w Rosji w tym roku była niesamowita katastrofa z gusienicami. Zżarli wszystkie liście na brzozach. Dzięki temu, że
cały czas pada deszcz, regularnie można powiedzieć. Co jeden dzień, co drugi, tak i ciepło, i pada, to brzozy ożyli. No patrzeć na to, że nie ma ani jedno liście na brzozach z powodu braka ptachów, to katastrofa. I tak samo mnie powiedzieli, że na przykład w Kazachstanie, w innych krajach tego sytuacji nie ma ni jednej, bo tam gусеницы nie przeżyją z tego trucizny, która pada z nieba. I kiedy ja mówię o tym, że jak skończyться wojna, to dużo ludzi będzie chętne przyjechać do Rosji nie z powodu даже tego dobrze czy źle, to i zostało może jedyne miejsce, gdzie sama natura jest naturą. I teraz zobaczcie, ludzie, którzy robią to wszystko, co im później będzie? Nic dobrego. I nikt im nie pomoże, даже ja. Żeby przeżyć w tej sytuacji, kiedy człowiek sam siebie zniszczaje i całą naturę, samą przyrodę, samą ziemię, siły wyższe nie stoją za człowiekiem, oni stoją za naturą. I ten, kto chce pomagać i robi to samej ziemi, tylko ten przeżyje. Pomyślcie nad tym. Mеханизм самознищения закладывается и человеком, и самой натурой. I powiem wam jeszcze jeden mechanizm, kto może założyć. Jeszcze w poprzednim wieku naukowcy zbadali częstotliwości, na których przekazujется informacja, kiedy my możemy mówić, my przekazujemy informację, a można nic nie mówić. I nasz mózg dostaje informację od człowieka, który jest naprzeciwko albo może na odległości. Telepatycznie. Naukowcy zbadali częstotliwość przekazania informacji telepatycznej i tym czasami mogą włączyć mechanizm samozniszczenia człowieka. I wy myślicie, to żarty? Nie. Ja jak patrzę dzisiaj na większość ludzi i mówisz o tym, że давай я тебе помогу, даже за darmo. Człowiek na mnie patrzy jak na wroga. Nienormalnym wzrokiem. I on zaprogramowany na śmierć bez jego wiedzy. Jego mózg dostał informację o samozniszczeniu. Tak samo jak jaka bomba, pocisk jakikolwiek zaprogramowali i on wybuchnie kiedyś, tak samo człowieka teraz programuють те ж саме. Технології umożliwiają bez problem to zrobić. Najwięcej to działa na emeryturze, na emerytów. Bo emeryty obciążenie dla państwa. Te pieniądze można porozkładać po kieszeniom, jeżeli człowiek będzie żył mniej. I zdrowych ludzi teraz bardzo dużo. Także zniszczenie starych i młodych mechanizmów, który umożliwiaється technologicznie, bez problem na dzisiaj. I co robić? Jak walczyć z tym? My myślimy, że trzeba walczyć z tymi problemami ze zdrowiem. Nie. W pierwszej kolejności trzeba globalnie walczyć
z waszej programой самознищения, której czasami włączyłeś, z waszego powodu, z innego powodu, ale trzeba to usunąć. I znowu ja wracaję do tego, że ja nie znam lepszego mechanizmu, jak ta autosugestia, którą ja rozpracował, jakby ja rozpracował. Te wszystkie myśli, które były, one były nie dlatego, żeby ja zrobił dla siebie albo dla kogo w jakimkolwiek takim stopniu. To maksymalny proces, kiedy człowiek może zmienić swoje życie. Odroczyć zlecenie Sądu Wyższego na waszą karę śmierci. Odroczyć, przesunąć. I to nie żart. To tak działa. Dzisiaj, ja by powiedział, najważniejszy temat w waszym życiu. Najważniejszy. Bo wy walczycie z problemami zdrowotnymi. Ale wy понимаете pojęcie, że program самознищения siedzi w każdym człowieku. I jaki tam zegarek tika, na ile on ustawiony, jeden człowiek nie zna. Хотя могут быть ясновидцы, которые могут odczytać tę informację, ale liczę, że to jest szkodliwe dla człowieka. To, co robią jasnowicy, kiedy nie odczytują datę śmierci, to jest dużym problemem. Bo te same jasnowicy różne odczytują różną datę śmierci. Każdy widzi to, co widzi. I człowiek to może się zmienić. Ale jak on dostał informację, to on będzie żył tyle, ile mu już wbili w głowę. Także jasnowidzenie i hipnoza ja czasami liczę szkodliwymi rzeczami, bo człowiek dostaje informację, którą on nie powinien dostawać. Jest zakaz do informacji i lepiej tę informację nie widzieć. Ale trzeba robić dobre sprawy i wtedy to coś będzie. Znowu zrobienie dobrych spraw. Co to jest? Dali wy pieniądze, na przykład zrobić dobrą sprawę bezdomnemu. I on wyszedł, wziął pieniądze, poszedł do sklepu, wziął wódki, napił się i zmarł. I co to była dobra sprawa? Nie za bardzo, ja liczę. Bardzo popularno teraz dawać pieniądze dzieciom, które zbierają tam miliony na uzdrowienie. Ja mam na laptopie rozmowy i pisemne, i ustne z tymi rodzicami, które zbierają te pieniądze. Jak oni mnie oskarżają. Za to, że ja chciał pomóc, można powiedzieć, даже za darmo. A im nie zależy od zdrowia tego dziecka, im zależy od zbierania pieniędzy. I ludzie, którzy dają pieniądze, co? Robią dobre sprawy, tym faktycznie przestępcom, którzy oszukują ludzi. Znowu ciekawy temat. Wiele ludzi, których ja spotkał w swoim życiu, to urzędnicy albo ministerstwa różne. Kiedy zwracasz się do nich, oni dają taką informację, nic nie pomagają, tylko szkodzą. Jest w każdym kraju
законы, jest кара за działanie niezgodnie z prawem. I jest kara za to, że człowiek nic nie robi w sprawie, którą powinien robić. To wszystko jest karane. Tak samo w życiu człowiek myśli, że on nic nie zrobił złego. Ale czasami człowiek nie robi to, co jemu należy. To jego działanie, które on powinien był zrobić i nie zrobił, to też jest najmocniejszym przestępstwem. Вы to możecie wyobrazić. Ja, kiedy zajmuję zdrowiem ludzi, wy даже nie wyobrażacie, jak to ciekawo patrzeć na człowieka i przeanalizować, z jakiego powodu on tu. Co on zrobił w swoim życiu, że jego tak ukarali tymi problemami. To bardzo ciekawa rzecz. Obserwować tych, kto przyjeżdża i coś robi. Albo nic nie robi, ale odpowiadає. I on odpowiadає za swoje działania, myśli, a później chce, żeby ktoś zrobił to, co do niego nie należy. Вы даже не можете wyobrazić. У меня были люди, которые хотели, żeby ja na przykład wyleczył ich dziecko. Послухайте уважно. Ale jeżeli ty nie wyleczysz dziecka, to my ciebie zabijemy. Вы myślicie, to żarty? Nie. Ja powiedział, do widzenia. Poszukujcie ludzi, tych, kto będzie wam pomagał z waszymi problemami. Wy ich zrobili, a ktoś powinien jeszcze odpowiadać za to. Это не żarty. Ludzie nie mają w ogóle nic świętego w sobie. Oni zrobili problemę z tymi dziećmi, które chorują, a ktoś powinien odpowiadać. Tak samo ja już mówił o sytuacjach, kiedy na przykład dzieci chorują z jakiego powodu. No to jest problemy na przykład rodziców, tam wszystkich. No była u mnie sytuacja, kiedy ja zrozumiał, że dziecko chorowało z tego powodu, że jeżeli to dziecko było zdrowe, to dziecko by zabiło rodziców. Uzdrawiali, ja mówił, to niektóre już pamiętają, byli u mnie pacjenci tam i dziecko мы uzdrawiali, i efekty byli bardzo dobre. Trzeba było przyjechać na kilka turnusów. Dziecko było na wózku inwalidzkim, ale byli duże postępy. I to dziecko miało 6 lat, ale nienawiść na innych ludzi z innych krajów była taka, że to dziecko mówiło z taką złością, z nienawiścią, że chciało ich zabić wszystkich. No to jeszcze nic. To nic, to pigułka w porównaniu z tym, że tak от siedzi przy mnie, można powiedzieć. I tu tradycja, matka i ojciec. Вы uzdrawiajcie mnie, uzdrawiajcie. Ja wiem, gdzie u ojca jest automat Калашникова. Я вас, rodzice, позабияю. Вы uzdrawiajcie mnie. Ja was wszystkich pozabijаю. I ta choroba tego dziecka, ja liczę,
то помощь, а не кара родицам, żeby яны jeszcze żyli. Bo яны не заслугівалі на смерць od swojego dziecka. I to ja powiedziałby, to nie żart. To nie żart. To dziecko mówiło z jasnym mózgiem. Jeżeli wy to patrzyli, mnie samemu było strasznie даже myśleć o tym, jak to może być. Skąd ta nienawiść w tym dziecku? Rodziców, któremu robią wszystko, żeby uratować mu życie i zdrowie. Mechanizm самознищения человеку закладается różnymi siłami. I choroby dają też różne siły. Można to zmienić, a może i nie. Zależy od was. Jest klucz do tego. Ta autosugestia sprawdzona, działa, ale jest warunki. Człowiek powinien zrobić coś dobrego, co on obiecał. Jak on tego nie robi, to jego działania negatywne będą nie na korzyść jemu samemu. Tak działa. Zawarli umowę z bankiem, wzięli pieniądze, nie oddali, zabierają u was mieszkanie. Czasami człowiek, ja znam ludzi, którzy stracili, no można powiedzieć, wiele osób z powodu samozabójstwa. Nie tylko mechanizm самознищения, który odłączaje człowieka od możliwości żyć przez jakikolwiek czas, wyłączaje tam pracę serca albo czegoś tam, warunki jakiekolwiek, ale wkładają jego w pietlю, żeby on pokończył z sobą. I to on, to jego dzieci, jego rodzice, i tak po kolei idzie. Jest taki mechanizm. I to ludzie, którzy nie mają miłości, szczęścia, i znowu, co jest szczęście? Szczęście to jest sprawa fizyczna, chemiczna, duchowa, materialna. Jak ja mówię, a hormony szczęścia produkuються 95% w jelitach. I co? No trzeba dbać nie tylko o sprawach duchowych, a dbać o swoim jeszcze zdrowiu, żeby być szczęśliwym. A jak dbają o swoim zdrowiu wegetarianie, weganie? Ja tylko zdziwiony, jak oni żyją jeszcze. Niestety, trzeba dbać o wszystkim. Tak samo o bakteriach, jak mówił ostatnio. Trzeba ich karmić czymś. No dawajcie im będziemy dawali marchewkę. I zapytaj u tych bakterii, kochasz ty marchewkę, czy nie? Czy mięso? Ciekawe rzeczy dzieją się na świecie. I u nas teraz, dzisiaj jest ekspert po wszystkim sprawom, pan Janusz z Kanady. Wszystkie тут jest u nas na Zoomie, ale oni powyłączali swoje wideo, żeby ich даже nie widzieli, a Janusz czeka swojego czasu. No, jak on jest, to obowiązkowo coś powie na każdy temat, o którym my mówimy. I on zna, co powiedzieć. Proszę, Janusz. Witam wszystkich. Myślę, że wielu ludzi wyłączyło kamery, bo to jest trudny temat w ogóle i może przestraszać wielu ludzi. Niemniej ja widzę to, pierwsza rzecz to jest taka, że rzeczywiście
Ja się zgadzam w 100% z tym, co powiedziałeś. I rzeczywiście ja znam szereg przykładów, kiedy człowiek mógł się zaprogramować bardzo skutecznie, żeby umrzeć. Jeden to był kolega mojego ojca ze studiów medycznych. Oni razem studiowali medycynę na Uniwersytecie Jagiellońskim i w pewnym momencie on uznał, że on w nocy umrze. Zdrowy człowiek, młody, zdrowy człowiek. I w tą noc, kiedy sobie to powiedział, po prostu umarł. Bez żadnych objawów choroby, niczego. Później mam dwóch kolegów z moich studiów, których spotkałem jakieś 15 lat temu w Polsce. Tacy bardzo byli żywi zawsze, ekspansywni. I myśmy się spotkali, tak mówiliśmy o swoich planach i oni mówią, że oni teraz budują sobie domy z rampą na wózki inwalidzkie, bo na pewno zdrowie się im psunie i trzeba się zabezpieczyć na wszystkie możliwe sposoby, żeby jakoś funkcjonować. Obaj już dzisiaj nie żyją. Jeden umarł jakieś 10 lat temu, a drugi umarł 5 lat temu. Także my jesteśmy kowalem swojego losu. I negatywna wiadomość jest taka, że oczywiście czasami jak jest człowiek zaprogramowany, to niewiele może zrobić, ale z drugiej strony wychodząc z założenia, że człowiek jest kowalem swojego losu, człowiek może dużo zrobić i zależy od niego, bo człowiek może się przeprogramować. Dlatego tak, jest problem. Ja w ogóle unikam i nigdy nie poszedłem do żadnego jasnowidza, żeby się zapytać, co ze mną będzie. Bo jak ja to zrobię, to momentalnie jestem zaprogramowany przez tego człowieka. On cokolwiek on mi powie, to ja już będę miał to w podświadomości i moja podświadomość będzie mnie sterowała w tym kierunku. Jeżeli powie coś pozytywnego, to w porządku, ale jeżeli powie, że ja mam umrzeć za rok, to moja podświadomość będzie tak sterowała moim ciałem, żeby za rok umrzeć. Więc to jest bardzo ryzykowna sprawa. Natomiast my własną myślą możemy dużo zmienić i my możemy się zaprogramować, tak jak jest w tych autosugestiach, że jak człowiek na przykład sobie powie, ja będę żył 100 lat, to są duże szanse, że ten człowiek będzie żył 100 lat, bo on sobie programuje, jeżeli to powtarza, to są duże szanse, że on zaprogramuje swoją podświadomość i podświadomość steruje 95% naszych procesów życiowych. Wszystkie choroby, wszystko jest sterowane przez podświadomość. Czyli jeżeli my zaprogramujemy podświadomość, będziemy żyć określoną długość życia, to tak będzie w większości przypadków. Także, no i oczywiście sprawa właśnie tego, żeby to życie miało jakiś sens. Jeżeli człowiek żyje po to, żeby szkodzić innym i ściągać energię od innych, to oczywiście nie jest to dużo warte. I wszechświat to rozumie. I po prostu tego człowieka odprowadzi wcześniej. I tu są też przykłady. Był taki przykład w Kanadzie. Prowincja Quebec w pewnym momencie starała się odłączyć od Kanady. I to była katastrofa dla Kanady i dla Quebecu. Ale powstała partia separatystyczna i ten przywódca tej partii był tak mocny, że rzeczywiście potrafił przekonać wszystkich praktycznie, że należy się odłączyć. Miało być referendum i jak już dochodziło do tych decyzji, nagle zaatakowała go choroba tak zwana flesh eating disease, czyli niesamowita bakteria, która momentalnie zjadła mu jedną nogę. Musieli mu nogę amputować, zachorował, wyłączył się z polityki, Quebec się nie odłączył. Czyli widocznie jakieś siły zadziałały, że jeszcze nie czas na to, żeby ten człowiek miał taki wpływ na tę decyzję i być może należy go wyeliminować i przenieść na inny świat. Także to wszystko ma sens i my budujemy swoją przyszłość. Jeżeli my tą przyszłość budujemy w ten sposób, że ona ma sens i w sensie pozytywnym, to my możemy żyć długo i dobrze, ale jeżeli nie, no to niestety to po prostu to jesteśmy skazani na inne czynniki. Dziękuję. Bardzo dziękuję, Janusz. Cały czas dziękuję Ciebie za uzupełnienie tematu. Bardzo poważny temat, dzisiaj ciężki temat.
І jednocześnie я лічу, że nie ma ważniejszego tematu. Oto temat, od którego zależy nasza ilość i jakość życia. To mechanizm, który zakładается человеком albo człowieku na samozniszczenie. I trzeba zrozumieć, co zrobić z tym w pierwszej kolejności. Nie uzdrawiać siebie, a pomyśleć, co powoduje to, że człowiek choruje. Dlaczego? Ile jemu zostało lat? I coś trzeba zmienić. W pierwszej kolejności nie z chorobą. Trzeba usunąć problemy, poprosić, przeprosić, wybaczyć. To, co mówią wszystkie, даже każda religia, ale człowiek tego nie robi. I on bardzo zły na wszystkich. Nic nie może pozbawić się z tych gruzów, które siedzą nad nim. Dobrze. Kto jeszcze chce coś powiedzieć? Ja chciałbym jeszcze dodać, że jest szereg przypadków, kiedy osoby, które zdecydowały się uzdrawiać innych i same były chore, w procesie uzdrawiania innych zostały same wyleczone. No, ja знаю też wiele przykładów, kiedy ludzie zajmowali zdrowiem innych, złapali te choroby na tym poziomie, że oni liczyli, że oni bogi, mają możliwość zmienić życie innych, a na samej sprawie sami wzięli na siebie te problemy. Tak, ludzi wyleczyli, a sami też zginęli. Także тут jest wiele różnych przykładów i w życiu. Ja powiem, że ja spotkał wiele ludzi, uzdrowicieli, tych, kto przestali uzdrawiać ludzi, którzy bardzo skutecznie coś robili w tym kierunku, ale w związku z tym, że ludzie sami po sobie bardzo złe, których uzdrawiasz, oni nie z tego powodu chorują, że jest problema ze zdrowiem, a jest problema duchowa, jest sam człowiek bardzo zły i to jemu dają tę problemę. I kiedy uzdrawiasz, to ty odpowiadasz za to, co ty robisz z tymi problemami, z tymi ludźmi. Tu daleko nie trzeba chodzić, даже moja matka zajmowała się zdrowiem, to można powiedzieć, innym, pomagała bardzo dobrze. Ona nie zajmowała się tam profesjonalnie, no ona normalnie żyła, ale kto tam zachoruje, niedaleko wszystkie znali, że no, matka może pomóc. No, przychodzili, uzdrawiali, a później negatywnie stali odbierać to bez wdzięczności, ze złością, rozumiecie, nie? Jednemu pomogło, drugiemu nie, a dlaczego temu stało lepiej, a temu nie? To nie zależy od człowieka, zależy od tego, co on robi. Chcieliby coś tak i ona pomaga jednemu, później i komuś stało źle, mówić, o, to ona jak może wyleczyć, to może ona zrobiła, żeby było źle. Nie może człowiek jednocześnie i uzdrawiać, i robić kłopoty. Teoretycznie możliwe, praktycznie to nie. I matka powiedziała, nie chcę nikomu robić nic, niechaj żyją i odpowiadają sami za siebie. Sami, po co ja będę traciła swoje życie, energię dla innych, jak oni niewdzięczni. I ona miała rację. Ja też cały czas zastanawiam się nad tym. Wiele u mnie przykładów ludziom, którym uratował życie, na dzień dzisiejszy ja даже paluszkiem nie dotknął. Wiele takich ludzi. I co, jest pytanie jeszcze? Ja mam pytanie. Proszę. Panie profesorze, co pan powie na temat uzdrawiania bioenergioterapią na odległość?
jest pani, która na przykład oferuje się żona na odległość, nie widząc ze zdjęcia, robi jakieś sesje i uzdrawia. Na ten temat u mnie jest wiele zdań i dobrych, i No złych. właśnie, No, lepiej się także nie bawić. ja nie chciałbym dużo robić na ten temat komentarzy, żeby bioenergoterapeuci byli na mnie źli. I jeszcze ta kategoria ludzi, których bardzo dużo. Bo co bym ja teraz nie powiedział, byłoby, ja jestem autorytetem w bioenergoterapii i później by, ja powiem tylko to, ja nie zajmuюсь uzdrowieniem na odległości. Mhm. Może wam to coś powie. I tak samo я był świadkiem, jak to działa. No, to działa, zaraz powiem. Nie będę mówił imię i nazwisko, może zrozumiecie, może nie. No, był przy mnie, u mnie w Свободицах jeden znajomy, wy jego знаете, я często przypominał, ale nie chciałbym mówić teraz. I siedzimy im za stołem, tam jedzimy slaninku, pijemy nalewку. No i on zobaczył na zegarek. Oj, u mnie ж teraz powinno być działanie bioenergoterapeutyczne na odległości. Ja powinien tam kobiecie podziałać, żeby uzdrowić. To już minęła faktyczna sesja. I тут akurat dzwoni ta kobieta. Ой, слухай, який ти bardzo добрий, який ти енергетичний. Слухай, ну як ти так можеш зробити? Я тyle енергії достала, я тyle wszystko. Ty даже nie wyobrażаєш, яко szczęście, że ty jest. To on troszeczkę odpowiedz na to. Tak, dziękuję bardzo. Tak. Ale powiem jedną rzecz, że to istnieje, taki mechanizm. Istnieje. Można wszystko zrobić i na odległości. Ale, nie będę mówił dalej. Dobrze. Nie ma pytań? No to nie wiem, czy podobało się wam to, co ja dzisiaj mówił, czy nie. Możecie napisać to w komentarzach. Bardzo dziękuję was za to, że wy uczestniczycie w naszych audycjach, słuchacie to, co ja mówię. Ja liczę, że takie tematy trzeba ruszać, żeby ludzie zrozumieli. I dzisiaj jest świat, kiedy przeciwko człowieka za to, co on robi, sam człowiek, jak on niszczy wszystko, co jest na ziemi, to pomoc dostać sił wyższych bardzo ciężko. Trzeba bardzo dużo zrobić dobrych rzeczy, żeby na was zwrócili uwagę, żeby wam coś pomogli. Zrozumiecie takie rzeczy. I znowu zrozumiecie, co trzeba zrobić dobrego, czy jest to dobrym, czy to jest jakby dobre, a koniec tego będzie złym. Też ciekawy temat. Do widzenia. Zdrówka, szczęścia, miłości, spełnienia waszych wszystkich pozytywnych marzeń. Do widzenia.